Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Zubair. Añár bafor nam óilde Abdul Mojid. 3 tarík, 4 mac, 2026. Aññí ar tonzimot 19 sal óite así. 19 salor modde aññí training diyóre, aññí ekko platoon commander. Aññí Arkanor bútore así. Arkanor bútore aññí 13 bosór zong goijjí. Añára 13 bosór zong gorónor fore añára zongorot así. Tóile añára tó háiddo furai giyé, añára háiddo loi aiccí. Háiddo loi aibar somot de, tutar diyar modde ostoro dunúa golai aijjí. Ostoro dunúa golai aiyóre añára háiddo loi aiccí, ére faní furai giyé. Faikor modde faní furaité giyé. Faikot faní furaité giyé de ére. Ar zor boinde dumurai ére añára duizon accílam de, ekzon dagi ói. Añára dóri félaiye. Te añára dóri ére bicí mara dóra goijjé, bicí nizaton goijjé. Toi añár zanor dhoore aññí mara bordac gorí no fariyóre, ítarare ostoro dunúa tulí di félaiyi. Ostoro dunúa tulí donor fore yó, toi añára ar hoçé hoçé ar ki ki asé fusár goijjé. Fusár gorónor fore abar añáre hoódde, ítara gañt kuri raikké, gañt kuri raikké, ítara ezone bídiyo gorér, ar ezone hotá cíkai der, ar duizone añáre marer. Mari mari ére hoódde, tora Bormar modde kiyór zong goródde, kiyór maramari goródde? Tora kissú maramari goitté giyódde, tora maiyafuain nizaton goitté giyódde. Tora maiyafuain nizaton goijjós buli hoó. Tora tablet tuillós buli hoó. No tuilíle tora, no hoilé tora añára zeilla forile, añáre cíkai dile no hoilé tora mari félaiyum. Añárattú uore tulí diya foribó. Añárattú sorkarore diya foribó. Tora no, tora añára hoi dile no hoilé tora gañti bát gola diyóre, meçi dafaite zaiyum goi, tora mari di félaiyum, tora mari félaiyum, tora zorai félaiyum. En hoi añáttun mari mari ore, añáttu biçi bini tora loiye. Añára honó maiyafuain nizaton goitté giyé de yó no, añára honó tablet tuilté giyé de yó no. Añára fura Rohingya koumolla añára ham goitté giyé de. Añárar hókolla añára zan dite giyé de, añárar hókolla añárar hók faite giyé de. Añárar hókor, añárar maa boin nizaton goijjé, añárar nizatonor bodola loibolla giyé de Arkanor bútore. Toi ítara añárare dóri ore edin nizaton goijjé, añárar no de yían dói buli hoi ore, mara mari mari ore añárare cíkar goráiye. Toi añáre rod diyóre, añár añçó tañçó bekkún façi félaiye, nola tola sisi félaiye, añáre rod dholiyóre, añár nola tola façi félaiye, añár nola tola kessú no raké. Tará añáre bicí mara dóra goijjé, añár nizaton sói no fari ar. Nizaton sói no fari añár foranor lube. Aññí foran, foran basaibálla buli, añáttu gandún óiye de féla foijjé, añáttu hotá iyén hoó foijjé. Asóle honó añára honó en goríbolla giyé de no, añárar koumor ham goríbolla añára giyé de. Toi, ar ítara añáre maijjé de ítara, añáre maijjé de ítarar nam óilde, uggwar nam óilde Ayas, uggwar nam óilde Alomgir, ar uggwar nam óilde Ali, ar uggwar nam óilde, ar uggwar nam óilde Eliyas, ar uggwar nam óilde Eliyas. Ítara sairzone, iín óilde Arusur fuain. Arusur fuain ene, aññí zon nam hoiyí, iín óilde Arusur commander ól. Ítara añáre bicí nizaton gorí, añáttu bola zori gorí, zur gorí, añáttu biçi bigun loiye. Te aññí fura Rohingya leader ottín, aññí fura koum ottín, aññí fura duniyaittún aññí hók bisar gán sai. Koumor ham ká goittó no der, koumor ham goillé ká ítarattú eilla bicí zagói. Aññí ítarar hók bisar gán sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.